Ră anai ƀing Yuan ñu hăng tơlơi rŭng răng, yua kơ tơlơi lŏn ala, yua kơ sang dŏ. Yua hơget lĕ ta ƀuh Yuan yơh, ta mĭn lăng ñu hmâo tơlơi thâo, Yuan yơh thâo kơmpŭ. Samơ̆ ta ƀuh lĕ dăng Yuan ñu pô kăn ơ lĕ mơ̆, ană ƀôn sang ñu pô kăn ơ lĕ mơ̆, kơnuk kơna kơ ñu ngă. Anŭn yơh ñu khĭn song pơmă, krăp hrơi, ta mĭn ur krao, laih anŭn tơlư̆ ƀôn sang sat. Pơ ta ană ƀôn sang Dega ta, hiư̆m pă ta ƀuh. Ta huĭ sa dua dơ̆ng tơlơi kiăng arăng ngă kơ ta. Tơlơi anŭn yơh leh, ta rơngot ƀu pă. Anai ñu abih bang bruă ta čang arăng ngă kơ ta, hmâo mơ̆ arăng ngă kơ ta, hmâo ngă ôh. Yuan anai ƀu mơ̆, ƀu djơ̆ ta bơni kơ ñu ôh, pơjeh Yuan ñu lĕ ñu ƀu huĭ dăp kơ ñu ôh. Ñu thâo kơnuk kơna ƀu hiam ôh, ñu lĕ ur, ñu lĕ brŭng kơ yơh. Anŭn tơlơi mơi ră ruai anai yơh ƀôn sang. Ƀuh lu bruă kơ tơlơi mơtam mơtam ră anai. Lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo tơlơi đăp năng, hăng tơlơi hiam klă ôh. Rŭng prŏng prin mă. Ƀuh mơ̆ ră anai tơlơi ƀing bơnai ñu đôč nao, anŭn mơi brơi ih sem lăng. Yơh. Čơk, anai ur mơ̆n anai. Không thể điện thoại ur ƀơi lăng anai mơ̆. Lăng bruă anai ngă anai. Ñu krư̆ mơ̆ng ană ƀu brơi ană ƀôn sang mŭt ñu. Yuan anai mơ̆ yơh. Ƀing bảo vệ ñu lĕ yơh. Krư̆ mơ̆ng ƀu brơi ƀing nao. Đang ră anai nao quay mơsĭ video tăm yơh. Hă, hlâo yơh, anai. Ơ, ta Hà Nội anai mĕt wa. Čôi tơ. Ih laĭ tơ sang anai laĭ Yuan. Anai công an anai. Kâo không mă arăng ƀiă. Yuan Bắc, Yuan Nam, ƀu ơ mơ̆n anai. Lơ̆k pơmăng anai, čuh pơmăng anai. Ƀing cán bộ công an anai anai. Čeh Yuan anai lĕ ƀu thâo. Yua anŭn lŏn anai lĕ yua giải phóng mặt bằng. lŏn sang ƀing Yuan ñu pô anai. Yuan anai, yua pă sang, yua čŏk sang, yua pơrŭng đơ̆t lơ̆ yơh. Ană ƀôn sang ta, thim ôh yơh ƀôn sang yơh. Yuan ta pĕt, Yuan anai ngă ta pĕt. Ta gơ̆p ñu lăng ta mơ̆ yơh. Lŏn ta tui hloi kiăng mă, hma tui hloi kiăng čŏk ngă ta. Ta lĕ jing hmâo lŏn ngă ƀu sang tŭ, Yuan ñu tui ñu ur. Anai lĕ črê ta, ta ƀuh ñu ur ñu ai ñu wai ta. Ta ai ta mơ̆ yơh. Anŭn ƀu hmâo tơlơi jing kŏ ôh, ană ƀôn sang ta pap, ñu kơ ta pap. Ƀuh ñu lĕ pơmĭn ñu huĭ đơi. Yuan arăng đŭk ngă kơ ta anŭn ană ƀôn sang Đêga ta. Yuan hmâo, Yuan anai ñu thâo anai ñu tăm ñu ngă, tăm djai hơdip, tăm Yuan. Ñu ƀing ñu tăm ƀô̆ ñu dih. Anai lĕ ƀing ñu tŭ wir wir anai. Ih lăng ƀôn sang. Anăm dah ngui brơi ană ƀôn sang Đêga ta lăng tơlơi hơdip Yuan ñu ngă, ană ƀôn sang ta ñu pô, ană ñu pô mơ̆, pơrŭng ta ñu pô mơ̆ anai mơ̆. Brơi ñu ngă ta ñu yơh ră anai. Anŭn ta ƀuh tơ̆ng klông lĕ anai mơ̆. Mơ̆ng hlâo đơi anai. Cướp đất của dân, ok. Bơni ƀôn sang, ơ, čih mă, lăng video Yuan anai, bơni ƀôn sang.